Á fimmta tug er nú með réttarstöðu sakbornings í rannsókn héraðssaksóknar á umfangsmiklu peningaþætti sem talið er tengjast fíknefnasmikli frá Suður-Ameríku. Fjárhæðin teygir sig upp undir milljarð króna. Þvert á vonir margra varð engin árangur á Brexit-fundi forsætisráðherra Bretlands og forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins í dag. Þau eiga annan fund á mánudag. Áhafnir fjögurra veiðiskipa voru að gera klárt í dag fyrir loðnuleit sem hefst á morgun. Mikil spenna ríkir fyrir leitinni, enda mikið í húfi fyrir þjóðarbúið. Vísindamaður á Keldum segist vera leiður í hvert sinn sem hann greinir jákvætt reiðu síni. Þar hefur fólki verið fjölgað vegna þeirra þúsunda sína sem borist hafa úr Skagafirði undanfarna vikur. Tómir flugvellir, tengiflug sýnatökur og sóttkvíar einkenna líf þeirra sem þurfa að ferðast vegna vinnu. Flug falla niður og því þar þekktasti píanóleikari landsins að verja jólunum einn á hótelherbergi í Japan. Komið sæl. Rannsókn héraðssaksóknara á fordæmalausu peningaþvættismáli sem hófst í fyrra getur undið verulega upp á sig. Yfir 40 hafa nú réttarstöðu sakbornings í málinu og fjárhæðin hleypur á mörg hundruð milljónum. Böndin berast að íslenskum fíknefnasmiklurum í Suður-Ameríku. Fréttastofa sagði frá því í september í fyrra að þrennt sæti í gæsluvarðhaldi og 20 hefðu verið yfirheyrðir eftir aðgerðir sem héraðssaksóknari réðst í vegna rannsóknar á mjög umfangsmiklu peningaþvættismáli. Fólkið var vel flest ungt, karlar og konur á milli 20s og 30s og samkvæmt upplýsingum fréttastofu fór það ítrekkað í bankaútibú, sumt í tugi skipta og skipti þar íslenskum krónum í evrur, yfirleitt 1 milljón króna í einu. Fyrir hverja ferð er talið að fólkið hafi fengið 10.000 krónur í sinn hlut. Nú rúmu ári síðar rannsóknin enn í gangi og hefur undið verulega upp á sig samkvæmt heimildum fréttastofu. Sakborningarnir í málinu eru orðnir á 5. tug. Og rannsóknin hefur ekki síst beinst að því að átta sig á tengingunni á milli alls þessa fólks. Upphæðin sem talin hafa verið þvættuð með þessum hætti er orðin 800 milljónir króna. Ein ákæra hefur verið gefin út sem tengist málinu. Í henni karli og konu gefið að sök að hafa þvættað 27 milljónir króna með þessum hætti. Óvíst hvort tekst að hafa hendur í hári þeirra sem gerðu allt þetta unga fólk út. En heimildir fréttastofu herma hins vegar að þar hafi böndin borist að íslenskum fíkniefnasmiglurum með starfsemi í Suður-Ameríku og Evrópu. Símafundur Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og Ursulu von der Leyen, forseta framkvæmdastjórnar ESB, breytti engu gang viðræðna viðskiptasamning. Tíminn orðinn afar naumur og óvíst að samningar náist í tæka tíð. Fjölmiðlar í Bretlandi sitja ekki fyrir kvikmyndastjörnum þessa dagana heldur Michel Barnier aðal samningamanni Evrópusambandsins í Brexit. Í gær var tilkynnt hlé og samningaviðræðum eftir viku langa lotu í Lundunum og hæstráðendur kölluð til leiks. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og Ursula von der Leyen ræddu saman í síma síðdegis í dag. Johnson í Tjekkers sveitasetrinu og von der Leyen í Brussel. Miklar vonir voru bundnar við þeirra samtal en fyrir klukkustund gaf von der Leyen frá sér yfirlýsingu, þess efnis að enn séu uppi ágreiningsefni og samningur ekki mögulegur nema leyst verði úr þeim. Viðræður hefjast að nýju á morgun og von der Leyen og Johnson eiga annan fund á mánudag. Nú eru innan við fjórar vikur þar til Bretar ganga endanlega úr ESB. Þeir yfirgáfu sambandið formlega í janúar og þá tók við svokallað aðlögunatímabil, en eftir áramót verða Bretar ekki lengur aðilar að tollabandalagi og innri markaði ESB. Viðræður stranda aðalega á þremur atriðum, samkvæmt heimildum breskra fjölmiðla, fiskveiðum, samkeppnisstöðu fyrirtækja og hvernig leysa eigi deilumál sem kunna koma upp. Á sumum stöðum í ESB-ríkjum skipta fiskveiðar miklu máli. Til dæmis eru franskir sjómenn margir uggandi. Kristján Gæ Börgas, sérfræðingur í alþjóða stjórnmálum. Hvað hafa samninganefndin nú langan tíma til að ganga frá þessu svo að náist í tæka tíð?
Já, útgangan verður áramót, þannig að það má segja að við séum komin fram í framlengingu. Í næstu viku þurfum að Bretar að leggja fram mál í þinginu sem að hafa áhrif á málið. Evrópu þingið að fara í jólaleyfi og síðan þurfa leiðtogar Evrópusambandsins að hittast á fimmtudaginn og þá eru væntingar til þess að þeir þurfa að ákveða niðurstöðu samningsins. En við þurfum að gæta þess að þar hafa öll ríki ESB neitunarvald. En er líklegt að samningar náist eða er kannski líklegra að það verði engin samningur? Það er ekki gott að segja. Tíminn er lítill, staðan er þröng, það eru þessi þrjú atriði sem er verið að deila Það er ekkert komið fyrir en allt er komið og það verður að koma í ljós hvort að það næst eitthvað framhald á þessum þremur málum. Í gær strönduðu samningamennir, í dag töluðu leiðtogarnir saman og morgun þurfa samningamennir að hittast aftur og þá verður bara að koma í ljós hvað verður. En þetta er stuttutími og staðan þröng. En hverja verða afleiðingarnar ef að það næst ekki að semja? Já, við erum í raun að horfa fram á hversu þungt höggið verður fyrir Breta þegar þeir ganga út úr Evrópusambandinu núna áramótin. Verður það með samningi sem að mun þýða töluverða takmarkanir á samskiptum og viðskiptum á milli Evrópusambandsins og Breta. Eða verður það án samning sem mun þýða alveg gríðarlegt tjón fyrir þau viðskipti sem þar fara á milli. Matvæliðnaður, hvernig á að flytja matvæli á milli Evrópu og Bretlands. Hvernig fyrirtæki reka sig sem að þurfa að vinna þvert á landamærin. Þetta getur verið alveg gríðalegt tjón fyrir Breta ef að það endar án samnings. Takk fyrir þetta, Kristján Gai Burgess. Karlmaður slasaðist við ísklefur í Esjun í dag. Maðurinn var fluttur með þyrlu á Landspítalann í Fossvogi. Tilkynning barst slys í Esjun í Gunnlaugsgarði við Kistufell klukkan 12:30 í dag. Að þar hafi einstaklingur runnið niður. Væri töluvert slasaður að þessu koma slökkvilið höfuðborgarsvæðisins með sýntæki og tól og fjallabjörgunarsveit, sveitir frá Landsbjörgu og lögregla og þyrla landhelgisgæslunnar. Í allt komu rúmlega 100 manns að björguninni. Maðurinn var ásamt félaga sínum ofarlega í skarðinu þegar hún skrikaði fótur og hann rann niður. Þyrlan var snögg á slysstað og er lent með manninn á Landspítalanum. Hér bíða menn hins vegar eftir björgunarsveitafólkinu að það skili sér niður af fjallinu. Þannig að þetta gekk bara eins vel og svo bara mögulega var. Við mjög erfiðar aðstæður. Þannig að uppi er ís, þannig að þeir vorum með ísaxir að berja sér leið þarna upp. Fljótlega kom í ljós að klifurmennirnir tveir voru í miklum bratta og ís og því var ákveðið að kalla til þyrlu og var hún fyrst á vettvang. Félagi hins slasaði fór niður fjallið með björgunarsveitamönnum og var komin niður rétt fyrir klukkan 3 í dag. Loðnuleit hefst á morgun fyrir norðan land og eftir 10 daga ætti að liggja fyrir hvort loðnuveiðar verði heimilaðar í byrjun næsta árs. Leiðangursstjóri kveðst hóflega bjartsýnn á árangur. Það eru 4 skip sem leggjast að í loðnuleit norður fyrir land á morgun. Það eru Kap frá Vestmannaeyjum, Jóna Eðvalds og Ásgrímur Halldórsson frá Höfn í Hornafirði og svo grænlenska skipið Yvit sem að liggur við bryggju hér í Reykjavík. Loðnuleitin kostuð af samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi og einstaka útgerða fyrirtækjum, en stýrt af Hafrannsóknastofnun. Það svæði sem við munum skoða er með landgrunnsbrúninni þarna fyrir norðan, allt frá svæðin út af Vestfjörðum og austur að Langanesi í það minnsta. Nú þetta byggjum við á yfirferð sem að Polar Amarok grænlandsveiðiskip fór í síðustu viku og það sem var áhugavert þar var það að þeir sáu kynþroska loðnu við Kolbeinseyjarhrygg sem að er austlægar í útbreiðsla heldur en við höfum vanist á þessum árstíma og við viljum helst ná að mæla hana þarna norður frá þar sem að auðveldast erum vik að mæla loðnu. Til að veiðar verði heimilaðar á nýju ári þarf að mælast ákveðið magna af loðnu. Birkir kveðst hóflega bjartsýn á að það gerist í þessum leiðangri. Þetta kemur í kjölfar af haustmælingu okkar í september þar sem að við mældum reyndar ekki nema 344 tonn í veiðistofni og það var til þess að við mældum ekki með veiðum en hins vegar verður að hafa það í huga bæði að ung loðnu vísitala þessa árgangs hún var mjög góð í haustið fyrra og að í þessari mælingu okkar þá var ís að hindra yfirferð okkar þannig að við komumst ekki yfir allt svæði þannig að þar gæti verið vanmat að ræða. Þannig að já, það er ákveðin von allavega.
Vísindamönnum hefur verið fjölgað á keldum til að anna greiningu sína úr Skagafirði þar sem riða hefur greinst. Einn vísindamannanna segir leiðilegast við vinnuna að greina jákvætt sýni. Riða hefur greinst á 5 bæjum í Skagafirði á undanförnum vikum. Allt fé hefur skorið niður á 4 þeirra og fé verður væntanlega skorið niður á þeim 5. fljótlega. Fjölmörg sýni hafa verið tekin úr kindum á svæðinu að undanförnu. Sýnin hafa verið send úr Skagafirði og hingað á tilraunastöðina að Keldum þar sem að vísindamenn hafa unnið hörðum höndum við að greina þau. Það hefur bara gengið ágætlega. Það búið að vera mjög mikið að gera. Við erum búin að fá kannski cirka helmingi meiri sýn, fleiri sýni heldur en vel á þessum tíma en við höfum aukið við mannskap og unnið lengri vinnudaga þannig að þetta svona gengur ágætlega. Er þetta erfið vinna? Þetta er handavinna, þannig að þetta er svona krefjandi að því leiti og þú þarft að gera allt rétt. Þetta er náttúrulega faggildar aðferðið, þú þarft að fara eftir ákveðnum protokollum, gera allt eins í hvert sinn og bara mjög svona nákvæmnisvinna. Eins og við sjáum, ef við greinum litabreytingu og 3 sýnana eru jákvæð, það er guli litinu sem kemur fram, þannig að þá er það að sýna jákvæða svörun. Sýnin sem borist hafa úr Skagafirðinum hlaupa á þúsundum. Þegar verið að skera niður á bæjunum, það eru kannski 2000 sýni sem hafa komið í hús og síðan eru það nokkur hundruð sem hafa verið að koma sem sagt, þegar dýralæknarnir eru að reyna að rekja smitin eða athuga á nágrannabæjum. Hér löbbum við inn í frystiklefa þar sem við geymum sýnin sem við erum að fá í vinnslu. Koma hérna í kössum og... Þetta er svolítið mikið að sýnum? Þetta er svolítið mikið að sýnum. Stefanía segir að það erfiðasta við vinnuna sé að greina jákvæð sýni. Það er leiðilegt og það er náttúrulega leiðilegt að vera að vinna við þannig rannsóknir að þú verði leiður þegar þú fari jákvæð sýni. Þannig að það er náttúrulega bara, maður að veita afleiðingum þess að greina riðu á bæ, þá náttúrulega bara hugsa maður þetta er ekki, verða ekki skemmtilega fréttir. Bólusetning forgangshópa gegn COVID-19 er hafin í Rússlandi. Þúsundir skráðu sig í bólusetningu sem fór á fullt í dag á 70 stöðum. Í forgangi eru meðal annars kennarar og heilbrigðisstarfsfólk en áður höfðu 100.000 manns þegar fengið rússneska bóluefnið Sputnik 5 að sögn heilbrigðisráðherra landsins. Yfirvöld í Rússlandi samþykktu bóluefnið í ágúst en þá hafði það aðeins verið prófað á nokkrum tugum manna. Nú hafa nærri 20.000 tekið þátt í prófunum á bóluefninu, það er standa enn yfir, en framleiðendur segja að það veita vörn gegn veirunni yfir 90% tilvika. Решение принимали осознанно, потому что понимаю, что я заболеть боюсь гораздо больше, чем сделать вакцину. Ну, понятно, что были какие-то сомнения, особенно с учетом неполного клинического испытания, неоконченного. Вот. Но все-таки я решила себя обезопасить максимально возможными способами. Breski flugherinn hefur náð myndum af stærsta ísjaka í heimi sem rekur suður Atlantshafið. Ísjakin er 4200 ferkilometrar sem er rúmlega fjórfalt stærra en flatarmál höfuðborgarsvæðisins. Hann ber heitið A68A og brotnaði frá suðurskautslandinu fyrir 3 árum en þá var hann 5800 ferkilometrar stærð. Hann minkar því ört og líkt á myndina sína brotnar úr honum í sífellu. Hann er nú rétt 200 km frá eyjunni Suður Georgíu sem er brest yfirráðasvæði í Suður Atlantshafi og að það er talið mögulegt að hann hafi strandað á grinningum. Kórnuveiran lætur víða til sín taka og hefur meðal annars gert vinnuferðir fólks til útlanda ákaflega flóknar. Sýnatökur, sóttkvíar, niðurfelling flugferða og lenging á ferðum er nokkuð sem fólk verður að lúta. Hvað sem koronaveiru faraldrinum líður heldur Guðmundur áfram að smíða stoðtæki og sumar af hans skjólstæðingum búa í Færeyjum. Hann hefur farið 3 vinnuferðir þangað í faraldrinum. Það sem hefur þurft að fljúga héðan til Kaupmannahafnar til Færeyja. Að þetta er nú bara eins og að fljúga til Miami, ég heldur við erum upp í 7-12 tíma að fara þarna. Þú ert honum bara vanur að fá þessu löngu sýnatöku pinna upp í nasirnar? Já, vanur. Ég held að maður getur nú svona aldrei sætt sig við þetta. En það eru fleiri sem þurfa að þola þetta rót í nösum ótt og títt. Kannski svona 30 skimanir. Já. Þú segir það. Þú ert fann að þekka þessa pinna daldið vel. Já, þeir eru mismunandi, sko. Ég þurft að ferðast daldið mikið. Það er náttúrulega komið upp bara náttúrulega með félagsliði og
með landsliðinu. Þetta er búið að vera nokkuð svona tengiflug. Þetta hefur tekið svona kannski upp í hvað, svona 12-14 tíma ferðalög. Sara fær að æfa fótbolta í sinni vinnu sótkví en öðru máli gegnur Víking Heiðar sem staddur á hótelherbergi í Tókíó í Japan. Ég í rauninni í tveggja vikna sótkví áður en ég spila ansi svona stóran extensívan túr Japan. En það hefur allt breyst. Sko, að komast hingað tók mig 30 klukkutíma sem tæki mig venjulega kannski 16 klukkutíma. Það eru svo fá flug eftir, svo langir biðtímar á flugvöllum og lélega tengingar og svo bara að komast inn í landi var bara meiriháttar erfitt. Það var sko COVID-próf á flugvöllunum og ég þurfti að bíða eftir niðurstöðu á flugvöllunum. Hafandi verið í ferðalagi 28 tíma, það var ekki droslega auðvelt. En það er náttúrulega engin á flugvöllunum. Það er eiginlega engin í þessum vélum. Í byrjun voru, var maður bara einn með þrjú sæti og hérna og núna sérst ykkur liðin á manni og maður svona passar að halda svona grímunni nálægt sér. Þú þurfum að bíða inn á flugvöllunum í Kaupmannahöfn og sára lítið opið þar. Þarftu þá bara að taka með nesti eða? Já, já, við þurfum að nesta okkur upp, þetta er bara eins og að fara í útilegu. Ótrúlega skrítið, þú veist, það var einhverjum tímapunkti þar sem ég fannst ég bara að vera ein á flugvöllinu. Og svo byrja kannski einhver að hósta og maður reynir bara að forðast allt fólk. Það sem er náttúrulega eiginlega langerfest fyrir mig er það að ég er náttúrulega bara alltaf í sóttkví. Og það hefur sálrænt svolítið áhrif á mann eftir ákveðin tíma. Ég mun ég veit ekki hvað ég er búin að koma oft til Íslands og fara í 5 daga sóttkví og ég oft kannski bara 7 daga heima á milli verkefna og þá ég kannski bara 2 daga frjálsmaður og svo maður í einhvers konar stofu fangelsi. Og það erfiðast er að heyra kannski seinni sínum hlaupandi á efri hæðinni og með ekki hittan sko. Víkingur ætlaði sér að koma heim úr Japansferðinni með flugi til Íslands á aðfangadag. Svo bara aflýsir Íslandir öllum vélum að aðfangadag. Og er ekkert á jóladag, þannig ég verð bara einn í Tókíó sem er náttúrulega svolítið ömulegt jólin. Nýsköpun er ekki valkostur lengur, heldur nauðsyn. Þetta segir 15 ára vísindakona sem nýlega var valin barn ársins af bandaríska fréttatímaritinu Time. Í meira 90 ár hefur Time valið manneskju ársins, en þetta í fyrsta sinn sem titillinn barn ársins veittur. I'm so grateful and just so excited that we're really taking a look at the upcoming generation and our generation since the future is in our hands. Rau menntaskólanemi frá Colorado sem var valinn úr hópi ríflega 5000 bandarískra barna á aldrinum 8 til 16 ára. Afrekennar og uppfinningar á aðeins 15 ára ævi sína að hún vel að titlinum komin. One of my most recognized devices is called Tethys, which helps detect lead in drinking water. Then I created a device called Epione that diagnoses prescription opioid addiction at an early stage. I also created a service called Kindly, which is able to detect and prevent cyberbullying at an early stage based on the latest developments in artificial intelligence. And currently I'm looking back at water, looking at moving things, so like parasitic compounds in water and how we can detect for that. Hún segir að vandamálin sem allur heimurinn glímir við, líkt og hlýnun jarðar og heimsfaraldur koronaviru, séu kveikjan að uppfinningum hennar og áhuga á vísindum og nýsköpun. We're facing problems more than ever right now, and it's time for us to come together to make a difference, and innovation isn't an option anymore, and it's a necessity. Lúðrabrásarar og söngvarar komu með jólastemminguna á Grandagarði í dag og létu hvorki kuldan né fámenni á sig fá. Þó að allt sé með svolítið öðrum brag á þessari aðventu, þá allavega verið að sína viðleitni til þess að skapa jólastemmingu í borgum og bæjum. Og vissulega má líta að það sem kostar, nú þarf maður ekki að ryðjast í gegnum mannþröngina til að njóta þess sem í boðið er. Faxaflóahöfnir ætla að auðga mannlífið á Grandagarði helgar í desember með því að bjóða upp á stuttar uppákomur listafólks fyrir gesti og gangandi. Þótt að hafa ekki margir gestir verið gangandi þegar Lúðrasveit Hafnarfjarðar lét gamminn geisa, þá komist allavega blásararnir sjálfir í jólaskap. Þetta er bara ómissandi þáttur í jólaundirbúningnum. Við svo það er ágætt að það væri ekki alveg svona kalt. Það verið að lenda í vandræði það frýs svolítið hjá okkur og ekki hægt að flýja inn í búðir eins og stundum hefur verið hægt af því að það er bara fjöldatakmarkanir á staðir. Það er ekki að þetta frostlag í blottur hljófarinn? Við erum
svona reynda sko, það helst að trompetleikararnir hafa aðeins verið að súsa sig og hérna að hérna reyna þannig að þýða lúðruna. En við vildum gjarnan hafa fleiri áhorfendur væntanlega. Já, það væri nú skemmtilegra og væri svona skemmtilegra geta verið á stöðum þar sem fleira fólk. Svona, en svona þetta bara og við reynum bara að gera gott úr því. Það er viðandi að fara beint úr þessu yfir í veðrið, en á morgun er útlit fyrir heldur vaxandi suðaustanátt og úrkomu við suður og vesturströndina. Og svo hlýnandi veður en hægari breytilega átt, bjartviðri og áframhaldandi frost norðan og austanlands. Það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Það er nóg að vera á EM kvenna í handbolta en stórleikur dagsins er leikur Noregs og Þýskalands í D-riðli. Gylfi Þór Sigurðsson og félagar í Everton mættu Burnley í ensku úrvalsdeildinni í dag, þar sem Jóhann Berg Guðmundsson var fjarri góðu gamni. Og vetraríþróttirnar eru á sínum stað, en keft var í stórsvígi Karla og Santa Caterina á Ítalíu í dag. Og aðru kveðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Á fimmtatug eru nú með réttarstöðu sakbornings í rannsókn héraðssaksóknar á umfangsmiklu peningaþvætti sem talið tengjast fíknefnasmikli frá Suður-Ameríku. Fjárhæðin teygir sig upp undir milljarð króna. Þvert á vonir margra varð engin árangur á Brexit-fundi forsætisráðherra Bretlands og forsæta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins í dag. Þau eiga annan fund á mánudag. Áhafnir fjögurra veiðiskipa voru að gera klárt í dag fyrir loðnuleit sem hefst á morgun. Mikil spenna ríkir fyrir leitinni, enda mikið í húfi fyrir þjóðarbúið. Vísindamaður á Keldum segist verða leiður í hvert sinn sem hann greinir jákvætt riðu sinni. Þar hefur fólki verið fjölgað vegna þeirra þúsunda sína sem hafa borist úr Skagafirði undanfarnar vikur. Tómir flugvellir, tengiflug, sýnatökur og sóttkvíar hafa einkennt líf þeirra sem þurfa að ferðast vegna vinnu. Flug falla niður og því þar þekktast í píanóleikari landsins að vera í jólunum einn á hótelherbergi í Japan. Þessum fréttatíma lokið og fréttir verða næst lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar rú.is en við þökkum ykkur samfylgdina í dag. Hafa gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Jólin eru okkar og allt sem fylgir þeim. Kósi heiti í Hveradölum.